ខ្ញុំសូមគោរពកិច្ចចំពោះអស់លោកជាអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំស្វាគមន៍អស់លោកជាអ្នកតំណាងសារព័ត៌មានធំៗដែលបានចូលរួមនេះបាទហើយក៏ជាឱកាសល្អដែលយើងអាចសង្ឃឹមថាផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានយើងបានទៅឆ្ងាយខ្ញុំសូមនិយាយជាភាសាខ្មែរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរអស់លោកជាភាសាបារាំងឬអង់គ្លេស នៅក្នុងដែលមានពេលដែលមានសំណួរជាបារាំងឬអង់គ្លេសខ្ញុំចង់ធ្វើក្រីផ្ដើមបន្តិចសិនណាមុននឹងនិយាយអំពីដំណើរការនៃការទីរូបចម្លាក់នេះយើងនិយាយថារូបចម្លាក់បិមានិងយុទ្ធធនយុទ្ធធនយុទ្ធធនដែលជារូបចម្លាក់ ចេញពីប្រាសាទដែលមានកោះកែអីយ៉ាងចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមរំលឹកអំពីកោះកែនិងប្រាសាទនិងរូបចម្លាក់នេះបន្តិចនៅមុននឹងយើងឈានចូលទៅដល់សំណួរចម្លើយនេះគឺបើយើងនិយាយថារូបចម្លាក់នេះយកចេញពីប្រាសាទធំនៅកោះកែនៅកោះកែគឺមានប្រាសាទពីរក្រុម នៅជិតជិតគ្នានឹងប្រាសាទមួយគេហៅថាប្រាសាធំប្រាសាទធំនឹងមិនប្រាសាទតួអង្គតមួយទេមានប្រាសាធច្រើនមួយក្រុមនឹងដាក់ឈ្មោះប្រាសាធធំហើយនៅចុងបារាយម្ខាងទៀតនៅប្រហែលជាប្រមាណប្រហែលពីរយម៉ែត្រហ្នឹងចុងបារាយម្ខាងទៀតមានប្រាសាទមួយទៀតគេដាក់ឈ្មោះថាប្រាសាទចិនយើងក៏មិនយល់មូលហេតុប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងមិនបានដាក់ឈ្មោះប្រាសាទចិននេះប៉ុន្តែបើតាម បងប្អូនជួយការនៅទីនោះថាបានជាគេហៅប្រាសាទចិននឹងប្រាសាទនឹងមានរូបចម្លាក់ដែលមានពុកមាត់ដែលរបៀបគេមើលទៅដូចជាអ្នកជំនួញចិនគេហៅប្រាសាទចិនម្ដងទៅមិនមែនប្រាសាទចិនមកកសាងនៅនោះទេអញ្ចឹងប្រាសាទនេះនៅក្នុងតំបន់មួយដែលយើងហៅថាកោះកែនេះគឺជាទីក្រុង បុរាណរបស់កម្ពុជាយើងដែរនៅកសាងឡើងនៅក្នុងអំឡុងដើមសតវត្សទី10ដើមសតវត្សទី10អញ្ចឹងមិនមែនកសាងមុនកោទេណាគឺកសាងក្រោយកោបង្កសតវត្សទី9នៅចុងសតវត្សទី8ទី9មានអញ្ចឹងកោះកែគឺជា ទីក្រុងមួយដែរគេហៅរាជធានីដែរបាទប៉ុន្តែមានប្រវត្តិអញ្ចេះនេះគឺកោះកែកសាងឡើងដោយព្រះរាជាមួយអង្គព្រះនាមជ័យវរ្ម័នទី4ណាដែលលោកមិនសពតិគង់ជាមួយនឹងក្មួយរបស់ព្រះអង្គដែលជាមហាក្សត្រត្រូវគ្រងរាជនៅអង្គរអញ្ចឹងគឺប្រវត្តិ ជ័យវរ្ម័នទី4គឺសពតិទៅកសាងក្រុងថ្មីមួយទៀតហើយអញ្ចឹងក្រុងថ្មីនេះគឺក្រុងកោះកែនេះឯងដែលមានចម្ងាយប្រហែលជា90គីឡូម៉ែត្រណាពីប្រាសាទអង្គរអញ្ចឹងបើយើងទៅពីអង្គរទៅកោះកែនៅតាមផ្លូវត្រង់ហ្នឹងប្រហែល90គីឡូម៉ែត្របើទៅព្រះវិហារគឺជាង100ហើយទៅព្រះវិហារឆ្ងាយជាងហ្នឹង នៅប្រាសាទព្រះវិហារជា163 163ប្រាសាទអង្គរអញ្ចឹងហើយជាទីក្រុងកសាងនៅសតវត្សទី10ហ្នឹងប៉ុន្តែមិនស្ថិតក្នុងរយៈពេលយូរទេរយៈពេលខ្លីទេប្រហែលជាកន្លះសតវត្សទេនៅក៏ត្រូវប្រជុំទៅវិញហើយនៅក្នុងកោះកែហ្នឹងមិនមែនមានប្រាសាទមួយពីរទេគឺគ្រាន់តែប្រាសាទនៅកសាងនៅបាត់ជ័យមកទី4ហ្នឹងគឺមានជាង70ប្រាសាទ នៅមកមកវងហ្នឹងមកដុំហ្នឹងជាង70ប្រាសាទហើយនឹងរញ្ញសត្វអង្គផ្សេងៗទៀតកសាងគឺអាចមានរយៈ90ប្រាសាទនៅកោះកែប្រាសាទដែលធំជាងគេហ្នឹងគេដាក់ឈ្មោះប្រាសាទធំកសាងឡើងដោយរចនាសម្បត្តិប្លែករចនាបថប្លែកអំពីប្រាសាទផ្សេងៗទៀតនៅកម្ពុជានេះគឺតាមស្ថាបត្យកម្មមួយបែបដែលគេហៅថាគេប្រើពាក្យថានេត្រាទួស នេះគឺជាឈ្មោះនៃសាបត្យកម្មនៃការកសាងប្រាសាទហ្នឹងនៃនេត្រាទួស ហ្នឹងគឺថារបៀប
tôi bị thông từ tôi nên bây giờ cho tới cứ một một việc thông hơi ruồi tôi tới sầm đau tới lứa và sát sụp mà và sát prang rồi và sát sụp đã như hai vị phẩm ra thành pyramid đấy nên chơi nên cầm chơi những miếng pyramid tầm mũi nó cốt nên cứ và sát thông như ấy đại rùm tam ở những sa bát giả cầm nết ra tu hết nó bị thông tới tôi nên trong cái lại tôi uốm nó cứ pyramid như thế mà lo đã chơi tu và sát prang thông như kỳ chẳng hơi nơi trong bà rai mà khang nên miền bà sát mà cồng chết cái hàng bà sát chân nâng hơi nơi cồng nâng cứ miền rụp chùm lại mà ai tham mà chùm nuôn còn tái rụp chùm lại để bẹp quan đường hướng là dương cái phong và chung cái sai của dương ní nên cứ rụp chùm lại bầm buôn nơi cồng một tụp muối nên bầm buôn nó cứ rụp chùm lại nên cứ chia rụp chùm lại nơi ca bởi dứt khả nha nơi ca bởi dứt khả nha phong chân ạ phong chân đó cứ cái đá đó cứ hút bi bởi dứt khả nha đó nơi hút địa dụ thả ná hay nâng bi mà bởi dứt khả nha hay nơi xong kháng đó cứ sát tần nha ạ bít nha xạ xây ạ bít mà kháng đó cứ tha bi mà nó bong phong ôn quát chở ná chân bong phong ôn quát bạc cài bạc thật ra nó máu quý mơ chỉ sạ xây thằng khối mà khám bấy nhé, mà khám bốn nhé ai pi nhé, phải dứt như cái đá rút chấm lạc, chắc ốc nơi phát sát có cái cứ miên lạc là khóc pi phát sát xây chỉ bị xét cái thà khóc pi phát sát cổ rút chấm lạc nơi thông chiêng thông chiêng nữa ok, nên dùng mơ đi thông chiêng lòng dân ạ ai hút cái đá lắm, cứ hút điều dấu thân nam môi nằm rút chấm lạc nơi phát sát có cái cứ miền nhạc đã khai tha la ông mù mòn nó cứ rút chấm lạc đáy miền cho là nà nếu thì họ rút tê và đàn dẹp và dứt khả nế cứ cho là nà và dứt khả nế rút bia ly nâng sổ kriếp và dứt khả nế nó cứ rút và dứt khả nế chẳng mọc nó cứ bay nâng hạn má và dứt khả nế rút cực cho là cướp cứ dùng mới tới khởi cướp nó đối hiệp hai hoặc là như vậy nó chỉ sơ lập bạc cho là nào nó tùy pi rút chấm lại xem xem tiết này và sạp xem xem tiết chỉ xem đừng có nó kêu là rút static cứ rút đá mình vừa cho là nào thế cái chắc nơi phê muối đá cái dùng kết mới rút luôn chẳng chỉ a static nó chỉ a static muối nó chỉ a dynamic nên rụp chẳng rụp nơi con có cái nó cứ sản nọc con miên lạc nặng rùa mà nó bỏ con ôi tầm miên rụp chùm lạc nơi có cái cứ thông nên miên pi mát miên bay mát miên buôn mát là hốt đó xe vạt đong xong hụp ra xe vạt rõm nó miên đó có buôn phẩm buôn mát đó nó. Và lấy bạc bay ra dương phong thật khát khom nằm bay cùng là nguyên nắng chẳng lạc nặng bị sai nơi rụp chùm lạc là miên nơi và sao có cái chẳng kiếm thôi sẽ đào một chút nữa à lấy rùa và bọt nó mạch lắm bởi dương dây bị điều dụ đàn là hay là bị má nó nên dương hai dịp sạc mai cái sạc phâm nó phâm hay sẽ chỉ là tăng cái bị má điều dụ thần là nó mạch nó có một chút khí mấy bà miên sạc xây bằng quy mơ chờn mà miên sạc xây quy mơ chờn mà cứ bị nhẹ nó cứ chìa bỏng mà chắc nơi khăn ông có sống bọn xây như thế này nơi có sống bọn mỗi cái có sống bọn và cổ rũ cổ rũ là nó cứ điều dụ đàn nà này điều dụ đàn nà nó có miền phố mùi ở miền bóng một cái nó có miền tầm nhẹ thì con tôn mà nhẹ con là nó cứ trong giấy tháng 8 rừng bình này cái đọa sáng bí mà hạ phá ra tạ cho những đăng ấy nơi ẩn đía cứ miền rừng bình bí đã chỉ rừng bình chóp chủ mùi nâng sát sá phụ mạnh sát sá nó cứ Ramayana nên Mahabharata chẳng nhẹ để sắc xa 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 lần đi nó cứ là nào có xóa đây Mahabharata nên tầng pi nhãi này nó bị má nên đưa vô Đà Nà này nó chỉ tu sản nào đấy là những bỏ phông nó bê thứ ở đây là sầm máy bị chung được tì sàn dùm phân đấy bây chạy khoan phục lúc là những bị chung được tì con không phinh là những thư kỳ bật thiên ngã ngọc ca bây chạy khoan phục lúc nữa hãy còn miễn chi phí sao không ai đây đây những bộ phái chi phí sao không ai đấy những bộ phụng sai hỏi hỏi
chăng vì trong dịp vật thì cho bởi dương sai vì vì điều yêu đàn nam sai vì bị má khi ngó là hụt nâng mất chăng cũ nâng pi nhẹ phong bởi dứt khnía cầm tập bóng bạch quân tập bóng clay bởi dứt khnía nâng mất bằng co bởi dứt khnía nên quạt chia phong cha này co